Góðan daginn og hjartanlega velkomin til þessara ráðstefnu Fræði og fjölmenning 2016 uppbygging og þróun íslensks fjölmenningar samfélags og ég vil byrja á því að nota tækifærið og þakka öllum þeim sem hafa sýnt þessu verkefni Fræði og fjölmenning áhuga og sérstaklega vil ég nefna þau ykkar sem taka þátt hér í dag með okkur með fyrirlestrahaldi, málstofustjórn og síðan okkar samstarfsaðilum sem eru mjög margir og ég þakka þeim kærlega og það Akureyrarbær, Hafnarfjarðarbær, Innanríkisráðuneytið, Kópavogsbær, Mark við Háskóla Íslands, Rannsóknarsetur í barna og fjölskylduvernd við Háskóla Íslands, Rauði krossinn, Reykjavíkurborg, Stúdentaráð Háskóla Íslands og síðan hafa mjög margir aðrir komið að þessu verkefni innan Háskóla Íslands, bæði innan stjórnsýslu, Alþjóðamálastofnun og fræðasviðana. Og bara hafið öll kærar þakkir fyrir ykkar mikilvæga framlag og þáttöku. En örstutt ráðstefnuna og hugmyndin á bakvið hana. Hugmyndin að ráðstefnunni sprettur upp sem viðbót við fundaröð undir sama heiti, fræði og fjölmenning sem Háskóli Íslands hefur staðið fyrir á haustmánuðum 2015 og mun halda áfram með fram á vor. Svo það núna á næstunni sem verður kynnt næsti fyrirlestur í þessari röð eða næstu fyrirlestrar. Og markmið ráðstefnunar hér í dag að leiða saman ólíka aðila sem allir eiga það sameiginlegt að hafa áhuga á fjölmenningu og leiða þessa aðila til samtals það hvernig við viljum sjá íslenskt fjölmenningar samfélag þróast. Hvernig getum við best staðið að uppbyggingu þess, hvað nú þegar verið að gera, hvað þarf að gera og hvernig við getum unnið saman. Þetta samtal milli almennings, fræða og framkvæmdar lykilatriði ef vel á til að takast og við vonumst til að þessi ráðstefna geti þjónað þeim tilgangi annars vegar að marka brautina fram á við í átt að þeirri samræðu og meira samstarfi milli íslensks fræða og fagsamfélags og hins vegar að styðja við opna og upplýsta umræðu fjölmenningu á Íslandi. En til að marka upp af ráðstefnunar höfum við fengið til liðs við okkur tvo framsögumenn, annars vegar Guðmund Hálfdánarsson, prófessor, forseta hugvísindasviðs Háskóla Íslands, sem ætlar að flytja okkur erindið Hvenar verður maður Íslendingur? Og síðan það Maja Longkar, Emma nemi félagsráðgjöf við Háskóla Íslands, sem mun flytja okkur hugveiki stöðu flóttabarna á Íslandi. Steinunn Gestsdóttir, prófessor í sálfræði við Háskóla Íslands og ráðstefnustjóri hér í dag, mun síðan taka við í lokin og útskýra framvindu ráðstefnunar. En leið og ég segi ráðstefnuna fræði og fjölmenning 2016 setta, býð ég Guðmund Hálfdánarsson, forseta hugvísindasviðs að koma í pontu. Takk kærlega fyrir.